Bahuway sa kuan akong baol mga idol. Kaya nanguha ko og kuan, talanom og kanang talanom ba kanang kamote. Oh. Ako nang gisugdan rek tanom. So, mga idol no. Nako kuan ba? Ako i-share ninyo. Hindi bitang mag-vlog-vlog ta. Dili ni sayon. Kay nag-apply man ta ni Facebook ani. Nayuban nga magsasugod pa lang maulaw gyud mag atubang sa kamera samot na yung mga tao maglingi-lingi pa na sila. Og dili ka ana, dili ka sanay ana. Wala jud. Kinahanglan sanayon nimong kinabuhi ay imong kinabuhi. Imong kaugalingon nga moatubang ka sa kamera nga dili ka maulaw magistorya ka nga ikaw ra isa. Kay nagsugod ta ana tanan. Gikan ana saya sa una nagsugod ko maulaw po ko magistorya po na tao lingi-lingi man ko. Pero kadugayan maanad ka. Di na ka maulaw. Ngunang sanayan mong kaugalingon dayon kinahanglan nga kuang ka. Gahi kag kuan dre kay ibas ka nila. Bitaw no tinuod man. Daghang kong nakita nga mga sikat na sila nga vlogger pero mag-away-away diri. Sikat na sila, musweldo na sila. Mag-away-away ba? Ano, kinahanglan pa nga mag-away. Ug ikaw na kay kuan ayaw patuli. Ayaw patuli. Kay dili tinuod sila nakatabang na nimo kay nalantaw na sa imong videos pero ayaw patuli kay kapoy na kayo. Una ra gid akong tambag no dili pa man ko wala pa man ko na monetize pero nahanglan nga sanayon na nato ang kugalingon kay ikaw man nisulod ka ni expect na nimo na kabalo na ka kay daghan nga makita nimo nga video bisan kinsa mga content creator awas sila ba na sila yung mga natural naman ng basher ba nanay natural naman na mo bash yun sila pero kung imo ko na silang patulan mutaas na ang kuan natural lang gina kay nagay dili ganahan nimo bisan pag imong silingan dili gina bisan pag imong silingan silent viewers na sila di gina sila mo kuan god magpasalamat gyapon ka kay nalantaw man sila ako bisan pag dili sila mulantaw sila mo support sila okay ra man sugod pa ta dire unang atong i-ready na to atong kaugalingon kay musulod man ta kana sila igon man sila mulantaw mo like ug ganahan yeah. Bitaw ikaw nag-vlog ka anang naaman sila katungod nga ug i-follow kanila munang magama ra tag content no taas na kay ni sunod na pud nga video